Fretilin konsidera polítika nonu governu halo terus de'it povu. Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa Kongresu Nasionál Partidu PLP ba daruak nian, sábadu fin de semana, iha salaun Oka Surikmas, Dili. Eis-Prezidente Repúblika ne'e konsidera nonu governu ne'e governu estagnadu, dezorientadu, no halo povu terus liután ho sira-nia polítika ne'ebé iha. Governu ida, nonu governu nian, governu ida estagnadu, paradu i dezorientadu. Ha'u bele hatete hanesan ne'e. Orsamentu aprova tiha ona iha Parlamentu Nasionál. Maibé kada ministériu ida-idak la hatene atu hahú husi ne'ebé, i atu bá to'o ne'ebé hodi hala'o sira-nia atividade. Tanba ne'e mak ha'u dehan katak ne'e dezorientadu. La hatene ona atu bá ne'ebé. I sidadaun sira hotu-hotu, sidadaun Timor-Leste nian, lakon sira-nia esperansa ba futuru rai ida-ne'e nian, i ba sira-nia moris rasik. Bainhira ukun nafatin hanesan ne'e. Signifika ho ukun ida hanesan ne'e, povu sei sofre terus nafatin. Terus nafatin, terus agora kedas ona. Ita hotu haree katak polítika ida agora daudaun nonu governu ne'e halo terus duni povu. Ne'e halo terus duni povu, duni povu, hasai povu husi be ninia uma, sein até prontu ne'e, la haree ba iha be legalidade sira, lei sira ne'ebé mak eziste daudaun ne'e para hodi bele ko'alia ho populasaun sira atu rezolve sira-nia problema antes ke sira sai. Hotu-hotu hatete de'it dehan katak lae, ne'e ne'e dehan atu halo dezenvolvimentu. Sin, dezenvolvimentu ita hotu hakarak. Mas dezenvolvimentu sidade Dili nian atu halo oinsá? Ema ida la hatete. Planu kona-ba urbanizasaun sidade Dili nian atu halo oinsá, ema ida la hatene. Derrepente to'o ne'ebá señór Germano sobu de'it, sobu de'it, sobu de'it. I halo populasaun sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.